Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! This is Base Control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagwirita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Night Patrol! My God, I hate drugs. Isip mo na ang orasan sa inyo sa Marilo Action Radio Philippine Standard Time, las 9:43. Sa liwat mayong gabi Bacolod. Kamusta naman mga suki naton sini nga matag paramati sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental? Dara sa tabok sa kadagatan sa isla sang Panay, sa kutob malabutan sa aton sini nga broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Karon nga adlaw Lunes, petsa 13. 103 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabilin pa kita bali 110 dias. Goodbye sa 2021. Welcome sa 2022. Sa Lunes naman nga edisyon sa inyo sila nga palatunturan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato sila nga mga correspondent
Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipo nila sini nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry atong sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sini mata kag dulunggan oras sa kagabihon. Ang atong sini nga Patrol 2. Kay na panagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, bantayan naman naton kag himolsuhan amat-amat nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities, why taman ginapangayo from where the action is. Ara si Action John Diaz ka mga responder, back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Update sa mga balita national, international, breaking news, flash report. Update man sa COVID-19 News Center. Lunes edisyon, mangin kabuylog nato ng puwersa ni Action Dale Salazar. Opda makita sa aton sining mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action Christian James Binaras. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, sinilagad ng inyo sining anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Rabilin isa ka oras, 15 minutos, nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Ini nga porsyon sa ato sining pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sang D3 Bio. Ang pagtupa sa ulan, unlike sa nagligad nga mga inadlaw, dala sang typhoon nga si Kiko, bat subogi ang nagapaulan diri sa aton, diri sa Bacolod kag Negros Occidental, amo ini ang ginatawag nga ITCZ, Intertropical Convergence Zone. Si Bagyo Kiko tinag amat-amat na paalis. Ang Julina kag Kiko, dako-dako ang kahalitan niya dito sa Luzon. Sa pila ka mga riyon kag probinsya. Diri pasalamat ta sa Bacolod kag Negros. Sa pila ka mga probinsya diri sa Western Visayas, di gid masyado naka-apekto sa aton ang tong duha ka mga bagyo, si Julina kag si Kiko. Ang ato lang worry diri ang mga kaso sa mga aksidente sa dalanon. May mga daga gid nga kabuhi. Muna kung kita nagadala sa lakyan, ano man nga klase sa salakyan, basta sa dalagan aagi sa dalan, nagadalagan, along gid kita. Ang ini nga porsyon sa atong sining pagpangalagad ang ini nga balita, unang nga batayan ninyo. Giradulong sa kalawas ng D3 Bayo, pinakabago garantisado ara lang gyapon i-sustain ta lang ang mga health protocol. Pag may bakuna available, pabakuna gid kita ha. Hindi na kamo magduwa-duwa pa. Mga upod kita sa hanap buhay nga ti unexpected lang nga matapikan sa COVID-19. Subong pangadaan usar trangkaso. Wow. Yan tanan nga sintomas ang COVID, so ara kinakaparte ni siya sa trangkaso. Nga ipaiway tanay ang mga huluhilana at mga ubo-ubo sipon. Dalakit lawas. Stragi nga paghalong. Kag hindi na magsalig, ha? Ang importante da. Ara patagyapon sa 3 digits
ang probinsya sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Muna nga itong siyudad sa Bacolod, papanguna ni Mayor Bing Leonardia gawas-was man sang pagpamakuna sa aton nga mga pumuluyo diri sa siyudad sang Bacolod. Nagabulo barangay nakadto sa mga malls parang lang magpatigayon sang vaccination program basta may available lang. Ang panawagan sa aton nga mga opisyales sa gobyerno i-sustain talang yapon ang health protocol ag pagpabakuna gid dito sa Luzon sa Metro Manila ba way gigauntat ang saka ini nga daw sobra 20,000 naman bag-o nga kaso sang COVID-19 ti ang silik lang nga kada adlaw abiga ang boy tiya permis sa tag sobra 20,000 ti baw muna sila ko nga hindi imposible by with the end of 2021 basi maghuluhan boy ta sa 3 million basi masobra pa da kung hindi kita maghalong no kung may kamalang kamugin na hikot kag importante nga kantuan pinagin sa aton nga mga senior citizens much better nga magpulo pa himuyong ng tanay pulo pa nilag sa aton sinipalibot. Ayos ang ining porsyon sa aton sining pagpangalagad ginadulong naman si Sakalawan sang
tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Tupa naman ang mabaskong ulan, Sermon Lopez. Nagabi dira kay Rona Travarihida, kay Tatay Teddy Rihida, Totoayan J. Travarihida, Baby Yuki, may gabi. Monitor sila. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Minas Sipalay City sa mga taga Philpower monitor gid sa ato, no. Dira sa may Shirley's Kansi House sa may Dalan Raneta at ubangan lang sang City Mall. Dira sa may Golden Field Commercial Complex ay monitor sila gyapon sa atong lino. Kumusta dira si Nanay Shirley? Sabado dira kami nagpalaw pa nyapon about yung mga digarda ni Nanay Shirley. Huwag kakalipat sa ato na. Nari naman si Aksyon wa. Nanyapo naman. Bado mahuya. Sige, salamat gid ha sa mga taga Shirley's Kansi House dira sa may Dalan Araneta at ubangan sa Golden Field Commercial Complex. Sa mga ladies and gentlemen sang Shirley's Kansi House. Oy, kainday yun ni Bilaong, ginatami ay lang si Rowena Jopinis Bakiano. Napili sining lang kunoda. Kumari kung nga way kalubad, way magkapudis. Muni si Kumari ko Rowena Jopinis Bakiano. Regards lang kuno sininday ni yun ni Bilaong. Chick-in Hotel si Security Guard Vicente Encarnacion Similiano, ara na. Sila ni Huma Lumina. Ginatamiyaw ko maglingakon nga mga ka-Berks Bladuga na kabibig kita nice ni Gilang. Sige lang, machimpo gid ni. Ang mga grupo kuno sang 6am joggers sang Bacolod City High School. I think class 18 ni. Si Migo ko Jules Tamayo. Si Toto Giovanni Lamis. Uy, si Toto Buyit Kumuda. Wow, hidlaw mo ta kay Toto Buyit Kumuda ba? Kaya dira misis kakabataan da mayang gabi kita, no? Kay Toto Cesar Go. Uy, kay Toto Gama Basco. Hidlaw no ko sa inyo. Sila ni Tatay Eliseo Adraneda, Levi Lacson, Eduardo Constantino, Alan Milabo, Richard Gaiti. Kag si Eli Ledesma. Wow. Kompleto ah. Next week, basikaloyan, Martes, makapulo pangapit at sa 9th Street, Lacson, kabangan sa PNB, dabla. Lalo ko sa grupo, duga na kami bakit na yung mga pila nakatuig, no? Patakot sura nila. Para sa may Lisbon, Portugal, ara si Ayan Kabatanyawa. Sila ni Jocelyn. Malumina, may gabi. Enrique Ledesma magbanwada sa Barangay Robles, Castillana, kapamatig sa aton. Mr. and Mrs. Joben Pimentel and family. Huwag kapamatig sa aton si Kwan, nagasawas Toto Joben, kag si Mrs. ya Pimentel. No? Sa kabataan dira may gabigid, kay Danny C. Kung Danny D. Siot, gamonitor gid sa aton sininga pagpangalaga. Damo gid nga salamat. Sige. Check ko na nga ito sila patrol to Ato sila crosswind patrol. Kamustahan tayo yung paglibot-libot. Action dyan. Nag-ulan dyan. Tapos kukunulan siling ni Sermon Lopez. Dito kayo, last gist na ho. Sa sumag, araga monitor sa aton si Harry Kinyosa Hamilano. Ga-monitor gid. Ayos! Sige. Check tayo sa action dyan, Diaz. Sitwasyon sa Bacolod. Observation report sa patrol. Kaya siling report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action dyan, may gabi! Action na request lang gidanay. Post na post. 1, 2, 3, smile. Isa pa. 1, 2, 3, smile. Kaya nagapangawdak ang kalangitan.
nagapangudak ang kalangitan, no? Oo. So, may ara na naman guro nga pag-ulan-ulan nga na ano ni ay like north areas ng probinsya sa Negros Occidental daw makita ko dito nagabunok ang pag-ulan. Subong gabi kay tigid aksyonarek ang pagpangilat, no? Pero mas sa south bala, okay, kung taon ko di, sa Southern Negros, pero di man ang galom, nagatipon-tipon man. Pero diri sa Bacolod, ya do ginlikaw ta diguro Basta diri sa may downtown area, diri sa may provincial capital, ara kami abis kilit sa provincial capital Lagun, subong gabi, diri sa ito ginagawa linong diya, no? So wala diya pag-ulan. Nami panyimpuak. Kagina na to guro yung nga doon medyo nagturutaliti, pero hindi man dugay, no? Amo na sa sitwasyon na ton subong. Mayang gabi ka sa ito lang yung mga ka-aksyon. Kamusta kamodera, namin dilibot-libot na mo ni Papang, nakalambiyong na kami, nakanabay na kami sa may Rosario. Rosario, galing mayo naman, okay, dumayara naman na mabukas, balang ang mga videoke bar, no? Mga kalanaan, may mga videoke na itong nakita namon nga nagbukas na sila na naman. Videoke, hindi pa pwede na, oh? Ang videoke? Amo na galing mamangkot, pero kinmuno ko lang man. Hindi na pwede. Pero kita ko, kay tikisir nga gabi, kita ko may naglabayin kami, may bukas nga videoke bar. Pero pamangkot ko may nag-videoke sa sulod, o kon wala. Wala nang guro customer, siguro, wala mong guro tanto, git customer, bla. Dala mga long Rosario area, and then paglapot mo na dito sa ulunan, palubisay na kala. Why mo masyado customer to? Dala na sa oras si Papang sa nagarumbos ang why pa pandemic mo? Kita mo ganyan naglabay kami liwat, kinali. Alam na ko na. Maglabay na sa isang Pang! So magkano na? Ang bot silingon sina, sampok naman. Hapit na Pang! Ang pakimaan lang na-accelerate nga kung sa mga fans, mablakang mga listener, avid listener. Mga avid listener. Avid listener. Kita mo, gamay lang. Ni Papang. Batian kag masimutan da yun. Simon Lopez ka monitor sa ato, no? Maayong gabi, Doc. Maayong gabi. Why kita da? Kita yung naulan, kinamunoy, nag-aulan. Di ba sa istorya man? Sa Amerika, sa Guro, subong mo, tinasasubong na kadto, Ang gaulan na ako, do permi man sa garanda. Di dito ba siguro siya lungga, subong gaulan, tigto damping, no? Ano tabo naman sa Sinico niya, siling ni Action Marlon, no? Yan, ano naman obra sa Sinico, brand out naman distangobo, puro Crujas. May patay sigas sila subong gabi, may nag-report sa aton. Puro Crujas nga area, halin pa 8 p.m. kagina, grabe pa di bunok ulan. Bunok ulan to sa Tangob Galio. Sige, tisingan namon, mabatse kami to. At i-check namon ang sitwasyon. Brand out naman si Sinico. Ito ba kung ito yung television na action boy ang Sinico to? Gani, be, check namon to, be. Kaya kabalo ka, hindi mo madali-dali yung tawgan na ang hotline nila. Away gid. Away gid. Kasi madali kagapon yung tawgan na ito namon. Gani. I-check naman to situation somewhere in the south. Feeling ko sa south, kaulan mo to ang bako bla. Kaya kina pag lalibot namon, nagpunsa, anong galom sa kalangitan. Kasi Laberboyo sa, di na, puro Cruwas, Tangobo, puwerte yung ulan to, brand out pa. Brand out? Gaugtas si Laberboy, Action Marlon, ni Nubiao. Dalalain naman yung mga tao. Dahil kung gaulan, kabudlay. Basta matawgan ko nung Sineco. Basta itry bin Action Level Sineco, may man ko tabi ko nung tabo to sa Kuambio, sa, di na, sa puro Cruwas, Tangobo, nga daga, patay siga. Gani, basi bla, alam to, may apektado nga area. Kaya diriya sa aton sa may Metro Bacolod, dya kalinong de. Gani, wagi diya sa pag-ulan, wala talipi. Why man brand out? Nami man di nga doon kagapon, do do yung Southern Negros, Southern Bacolod, kagapon sa may Panokoy, Sumag area, Ligom Duluman, kay lawig mo ng blackout, na nakapagagabi, nagsiga, no? Nangagaw, tisubong gabi pag di ka tuwanan ito, ay ni sa schedule, Daw ay PO, blaw? Kani, amuning lang taon, kani Tanawa to lang kagabi, bala dyan, kapila patay siga, no? May text kani sa akon, why ko kilala kung sino, nakuha ito, nagapi ng atig sa? Igo sa mag-siga, las 9. Las 9 na pag gabi, kay
ang nag-text ako, ang pinangaki, kami pila naman yung maguba gamit namon, di ba? Nagkakonsigiyon, tani nila, pinatay na nila suga, kagamo pagpasiga kung kayo na. Mansilingan area kuno gabunok kuno to sila ni Sermon Lopez oh. Asa man silingan, asa mo? Oh, mansilingan gani kuno to gabunok ulan. Gabunok ulan sa kasabat, silingan. kasabat guro sa kuan sa ano na sa area sang ano na sang Tangob eh. Oo. Now, check na lang ang sitwasyon kung kamusta dito. Pero anyways, ang usually sugod-sugod na alis, ganong area, na paubos naman silingan na gabunok ng ulan, gili. Oo. Ay, oo, kayo pero dulom-dulom na pasalto. Gani. Pero yan sa, ano lang galing diri sa may area, sang singkang, pataklat, diri pa north nga area, no, why mas why nila ulan diri. Oo. Dito naman niya pa, babaw naman pa, talisay sila yung area, medyo nagaturo talisay pila ka porsyon. Pero diri sa turno ito makalugyan, ano to diya, no, luwas to diya sa inulan, subong gabi aksyon na Eric, Si no? Pare Ryan Borja gatas ni sa kunya ga subong di ga ulan sa sumag. South siguro. Oo, Ay, okay ga, i-grab ang kalangitan. Sumag kuno perting ulan sa Murcia mo man. Amo man. Oh. Ari na ako, nagkatulog-talitin na din sa may area ka Libertado. Ari na, mga matagan mo na. Ari na may sabat ng Sineco, may naglupok transformer sa Tangob. Ay. Tangob. May naglupok ng transformer sa Tangob. I-check na nabi ko din dampinas tangob na kay basi malantaw to kung kamusta ang sektor pulpot silingon. May Tangob, naglupok. ligong dulom naman. Ati laban eh Tangob gurong area. Tangob igorong Kabay. area, no? Kabay pa nga ang sumag kag ang panukoy hindi na maigo. Hopefully, no? Oo. Pero kasi ko nang, sumag, wala man guro na lapot ang area sa sumag. Oo. Subot ko wala na lapot, kaya kalain nga feeder mo. Gani? Ang sumag, ang feeder na nila, ragi nila sumag mga area, like sa may panukoy, sumag area man na. Oo. Ang Tangob, usually nga feeder, dila dampi, kung napiktado, lapot, siguro alihis ka porsyon, no? May porsyon yung nasa alihis nga piktado, kag ilabi na paubos, dili mga kakson. Pero ang taon ta, okay, diri sugod pa lang yan sa may, alihis lang katulad talitil kaya nag-ulan na, no? Bot silingon, dapat gining area, no? Sa may sarabismo sa Bacolod, sa alihis, sa torso na itong nag-ulan. Wala na. Pa-region ni area. Sumag ulan to. Ay, ban gambal sa ako, no? Ano ni? Ang kilala ko, gambal nga ga-ulan na to kuno, no? No. Pero wala tayo may kuryente, ito kuno sa alihis. Bot silingon, safe to sila ya. Kay Sermon, safe man daman silingan, may kuryente man. Ang kaluluoy nandin, siling ni Sir Pablito Benedicto kaya sa sumong sumago yun yung kakusog ulan di. tapos kung ulan, guro, okay, kapang grab ka lang kalangitan, no? White ko nung branaw sa sumag siling ni Sir Pablito Benedicto. Okay. Sige, mapasok niya ko na lang. Butsilingon, Tangob na nataguro da. Tangob lang siguro ang area. Hasta sa Murcia kung ulan siling ni Sermon Lopez. Ay, tuod. Ay, ari na din ang ulan, no? Ara na? Ari din sa may singkang, flyover. Tiara na siya, tiara mo na guro eh. Ano no, kung di ka mamaze, hindi ka man mamaze. Pero makita, ang ibig ako din ang pinakapunta, yan lang. Oo. Ang punta lang isa, ano sa may Taytay Dampe, sa may flyover. Okay. Flyover, sa Taytay, yun mismo sa ang singkang, paubos na. Nag-bunok na ulan, batian sa background na to. Nag-buo ang ulan, mga kakson, bulabastog ni nga pag-ulan diri. Tiya mo na budlay, ba nagkaroon mag-obra na itong taga Sineco sa naglupok at transformer, kakadelikado kung nag-ulan. Delikado na, Ay, kulinti nga dali na. Hindi ka na yan dali-dali saka-saka. Ito kayo bosos ba magkurinti ka pa? Wala pa advice ng Sineco kung saan magsiga, depende sa patakos ng transformer kung may ngagaw nila. Di ko nag-monitor dira si Loverboy, angan-angan na lang kagulat. Ulat-ulat talaga na kabay pa nga hindi naman lambutan kagahon karon. Gani, kabay pa hindi magdugay ang pag-ulan. Parang hindi. Siling ni Zin Cabales, San Dionisio, Granada, tudo ulan. Ay, paskog naman. San Dionisio, Granada, purti ang ulan ko na to. Kaya na naglibot kami diri, wala pa rin di ka ulan, kami south sa bungari na gabundak na At mayang ambal ni Malisa, magbanwa niya sa panukoy di Sir Kasiga, di ati good. Mayo. Dahil sa singkang Kasiga, manasuga, even sa Timolo. Tangob lagi gurong area, guro kati ila transformer ito naglupok
Oo, basta dito lang gid area, no? Pero di, luto na to pwede panaguob, pangilat, Wow. ati delikado ni ko magtrabaho sinek. May transformer nga naglupok, Oo. basta may mga open wide karon lawom na kung gila pa ka magkarapyutan ka karon nila kundi kado para sila nga safety, no? Siya nagapamati bala sa Tangob kita mo gatek sa ako. Hindi siya nagapamati dira sa barangay Tangob, may naglupok na siya ng transformer. So hindi pa sigurado kung saan o magsiga da kay ti portid ang ulan subong ti ang cross ang Sineco ara na da. Yes. Pero hindi magalitaran nga area sa Tangob kay like abe diri sa may okay alihis pa niya galio ang sa may Teletec di Dampero Benson bla. No, alis speeder pa na taguro. Alihis leader para di. Matsako da hasta na taguro sa Lupos South na taguro. Oo. Paglampuas mo sa Lupos South sa Bangga Ruwas dati Tangob na da. Tangob na, no? Balaan mo na taguro maglabay ka. Ari kami sa may Tangob ka, dahil sa may Lopez diya may suga, may suga. kuryente pa, no? Okay. Pakadto sa may Iyaka IPM di Dampi, may kuryente pa man. Kuryente pa. Of course, sa State Manila Connection. Ang Akina subdivision na matsako ay guro kuryente ay. Ay, doogad ligom dulo mao. Ti Akina guro na guro sa Bangga Ruwas kita guro Tangob na bla. Oo, kay ang Bangaros pasulod di mong pawala ka, kini ka gumanukan. Pawala na. Oo, pawala. Okay, no? why na siga? Why na gasiga? Why, be? Akina. Ay. Ang Akina sa division tubangan na sang Ruwas, why naman guro? Suga. Ay, may aras la yan. Nga may aras la. May arayang ruwas ang hindi sa wala-wala o. Basi na dala Ilog ka nga ruwas, dulo mo. Tigani kay bundak pangulan. Gabundak pangulan, ang may sugalang yakong lapitin sa may Banggarusi. Kuno mo puro lang guro sang Tangob ang may burn out. Portion lang guro sa ruwas ng area. Oo, kay si Action Marlon sakop sang Ruwas aw. Sa likod na sila mo, dito na sakop na sila sa puntato. Ti laban guro gidi ara gid guro sa haling guro sa Ruwas da nga Bangga, pasulod na to sa ila papunta. Yes, siguro sakop ni Guro Action Erecam. So mo na gurong rason man kung Si Ropino Ira Gabino ga-text man din niya 40 di ang ulan sa dumanan, sir. Ay, okay dito rin ka basta bunda ko ding ulan sa may bahin sang Barangay Tangob subong nga gabi. Most likely bilogin ng area kung pattern bala tubtob dito paalihis tubtob sa area sang barangay Mansilingan. Ang dumanan ti dito ka ulan kini bisan kani nga wala di ka ulan sa may Tangob ka ulan dito ng area sa Mansilingan. Subong nga gabi guro no. Action Erika. May aksidente pa sa kuano sa may north to? North? Oo. Tingnan ko na mo ni Batse, no? Ano ni? Eyo, gabundak di ulan sa may area sa Barangay Tangob. Pero di ka raskog. Gasakay ko no sa ni. Bastog ang ulan, Aksidente sa may crossing airport. Sa din? Crossing airport sa Silay. Silay. Oo, motor ginapakan ka wingban, naglupok ulo sang tao. Adios. Ay, di ba siya sa gitno? Oo, ligkapit si kabi ni. Tingnan ko na mo. Sa may crossing airport anak ko no? Gani, lapit ito na, circumference lang area. Conferential road, may nilapakan to kuno ka ulo ka tao ka wingban to, lupokit patay. Dako-dako lang sa wingban na. Siling ko gidaw mo ning mga gaulan-ulan ni delikado tani kadalog-dalan. Delikado na yak, siguro aksidente niyo. Sus. Basta mo ning panahon, actually, kaya dapat kaya hiningnay, kagini sa pagbiyahe. Yani. Dapat sa'yo kabalo kayo, nigaran kayo naman, aksidente naman eh. Inigaran na man. Ara naman nigaran doon, nagtugaplak naman sa may gutter. Siling ni Vicente Similiano niya, sir, ari na ding ulan sa downtown, Baskog, bag-ulang. Gani, gito kami na gisugata, galing ng ulan. Gisugata, alaw ng ulan. So kami ano ka ulan niyo Ang gawa siya ni kadlagan, giling ulan. Galakat, gito yan, panot, gito yan, ba yung sugataong ito dito sa may barangay Tatabi Halin sa North Cliff, city proper siya. Oo, hamugin, halin gito sa may nagsugod ginaulang yung sumag, nagsaka. Pagaling namon kayo na, ang ulan, nariplan din sa may Gaisano Dampe. Subong gabi, why na? Siling ni Kuya Romrom Rojo, niya diri Kuya sa Estipania, wala paya ulan. May pati, wala pater? Hindi kita Kuya magpabasa, ang dami kitang dila, hindi basa, no? Ang dami kitang dila. Mabasa lang Kuya Romrom ang imo bilog nga lawas, ang dila mo hindi gid mabasa. Along ngigid kay Basilik Kapanabor, no?
Oo. Delikado, kung di ka parabor. Kuya Ramram sa Kuana, sa Bacolod Eagles Club kag miyembro sang amiti. Okay. Ang amigo talaga pamati sa ton. Gani, okay, kung magamamo na yung panimpo ang gaulan, Oo. halong ka ginyo, kapuswa ka nga, di ka tubig, Gani, no? At least may playover, siguro namin, ibutangan din nila sa nulutran ka tubig, no? Kaya parami, ano? Kapabalik na kamo, mas kukulang yapon. Kita ko din sa Kuano, sa inyo Pabalik video. na kami. Sa video yun eh. Oo, pabalik na kami, action Erika. Grabe, mas kukulang sa windshield ni Papa nga. Gani nga kita mo ganing BCMF, sige pasilong. Hindi ka gantan BCMF sa bagos ko kaulan. Grabe ang kilat, grabe yung kilat action dyan sa Surno. Oo, bagos ko kilat din. I-grab gali sa kitanon sa windshield ni Papa ang i-grab sang Kuano. Kita ang balata ganing nga yung mga post ka gani 1 2 3 post kay grab yung agi Kuan ka siga ka blaw. Mario, gabas ko gito dulan sa Melisares, so Araneta. Tamo na sa. Amuna ni siyang ginaulan sa Vicente. Nung Vicente, pigadigada, basta mabasa ka na, imudila, hindi mabasa. No Vicente, tang mo along. Nagtang mo yubo na mo mula, basta kung matupan ka ulanta. Gani, bati okay, araguro tong tropa, ito lang ni Nonoy, Guro Jomar to. At si Nonoy Manggubat, basta tutuguro, si Nonoy Manggubat, sa Robilio Taxi, basta katambay, ito kaplo pangapit, ito sa kay Toto Vicente Encarnacion Similiano. Gani, no? Oh. Ang bakapuan, may lang nga paglibot-libot, di ba kita da? Oh. No? Ang dumanan, heavy rain, na kuno sila ni Ropino, Ira Gabino. Dari sa may downtown area, heavy rain naman, no? Hara na. Bastog naman din nga pag-ulan na rin kami sa downtown area. Salamat kay ako sila wala Oo. Grabe no, ako sila wala. Siya may ara. Siya may ara kasi nagatag-info nga mo ning nagatag-info nga aksidente si sila. Oo, thank you now. Basi banbla dala guro nga mga divers guro na. Si Chester Olvido ga monitor sa aton siya no? Sino? Chester Olvido. Chester Olvido? Chester Olvido, bikers siguro. Guro. Monitor sa aton. Ari na nabatsagan namon di sa Action Radio ho. Ari na gani kita mo Ari na sa Burgos lakson ang ulano kay porte ang waswas ang ulano. Hindi crash bagwa basi makuan ka basa ka karon. Basi mampasmok. Si Chris nagwa gid kun gani ka magawa ka na mapasmo ka na karon yawa ka to sikat to sa tong Salvador to ka bike ko. Gani, yawa ka na kung sikat to taklada. Mo. Sa dyan ako Dereko, kay di bang spalto ginaluto na? Ang ano? Ang spalto ba? Oo, te. Basa eh. Basahin ko yung maluto. Hindi na ko naman luto. Basta bulutan na ko naman luto sa isang asfalto. Sila ka bang basta na sila sa ilang mga warning device? Nakapabaga. Wala ko nakapagatong na sila. Galuto na sila sa asfalto. Oo. At itinakluban na lang nila. Pagtuwagin ako ng tunay. Sige, ginto kitakluban nila? Takluban na nila. Kaya dali sa asfalto, tumangan, ka Plaza Publica. Oo. May person sila nga asfaltuan, Away Sansay. La Carlota City, bago ko tapos to ulan. Porting ulan diyo, arin na po tulagon. Siling ni Feliciano Octavio Jr. Actually, Rick, all of justice, papaka, way ulan. Way ulan? Way kami di ulan, Ayala, way di ulan, no? Di napili na siyang ulan, no? Pinapili lang, lagas, gusto mo maglagas? Siling ni Siling ni pare Ryan Burha kay pa Action Marlow niya inom pala da pare sa nagahulas ka botilya para tugnaw batsagan mo. Para dula init. Para dula init guro para bugnaw eh siling ni pare ta Ryan Burha sa Sumag. Para hindi maginit ang ulo mo pag hindi no. Kaya init na ila katanda way di ulan sa ARB ang mga empleyado pero gusto ba sunod do. Siling ni Morina kag Nonabarado nya siga dia sa Panokoid Predamol ulan. Ganun ka. Siling ni Morina kag Norman Alvarado. Bastog ang ulan sa may south. South oo. Diri sa north pinagusto yung tawran dadrio. Siling ni Kuya Romrom Rohos niya ari na nag-ulan na kuya. Nag-ulan na to? Sa Estepania, ba siguro ulan nga sa Estepania, alina sa Granada, Murusa, ng Pobos. Laban. Hindi ka da, Kuya Romrom, hindi ka da magpapasa ang dila, ang dami ha?
Ang dami kita kay delikado subong ang panahon. Ari kami diri sa may barangay, sa may Lacson na kami. Siling ni Danny Shot, action direct sako pangilat pero wala may nagatubo nga uhong. Ini pala nga tuig wala mayog gatubo uhong nami tani adubuhon. Gali. Basi wala may katubo kung may mula na bantayan naging kuwa. Basi ginunahan ka nagurukwa. Oo. Kay Matilisaw Pilinya, kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey, kay Ellen Panonsi Ponce. Amayang gabi, no? Gabi kita. Sige. Ga-enjoy di ang mga construction worker. Ako sa may north portions ng Barangay Mandalagan. Nasa paligo? Uway di ulan. Away ulan da? Bumayo. Uway di ulan, no? Hindi mapili sang ulan ng lugar raw? Base ang basa ang ulan, dito sa south, kaya init ang ulo nila, kaya dukay blackout. So sa north, uway di ulan. Naman ako rason yung aksidente, ito kami nakapix sa aton, kaya ito gulgawa ulan niya sa area nila dito. Basi. Somewhere in Silay, no? Maka-expect so far, amo na ang pinaka-uli nga sitwasyon sa palibot man sa sunod sa Bacolod subong nga gati mga ka-aksyon. Pero sa totolan mga ka-aksyon, basta mo sa ring panahon dapat tandaan kay nga isa sa mga rason sa pagtuga sa balatian sa aton lawas sa mga paguyang o kunang pagnubo sa aton immune function. Ang mahigko nga kolong kagang hindi regular nga pagpagwas ni ko sa aton lawas. Tapos kit. Balikan tayo sa action dyan. Kaya importante itong katapusan mo. Sino si ka-report ko? Importante itong katapusan nga tinion sang report ni Action Jan Diaz. Supunan niya na kay kung utol mo ito karon, utol gina karon ng iyang TF, no? Dalain na sa ulan, no? Jan, come back dyan. Yan ang ka-aksyon, mag-six sa puro di kalidad, kaya may credibility nga sa isang vitamin D3. Amo di rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz. Una sa batala sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Sige, salamat kina Action Jan Diaz sa yabe sitwasyon sa Bacolod. Going sila sa Silay, Subo, pagkanto sila sa Silay. Ini follow up ng aksidente, dugay-dugay, no? Standby ka mo, ha? Report na Action Jan Diaz, kinadulong
Ilang si Freddy Garingalo. Lantog. Jocelyn Kalamaan da, may gabi gid ha. Monitor man sa aton. Salamat gid ha. Sige, check tayo mga report na sa ato sa mga correspondent. At standby ka mo dugay-dugay ha sa atong sining PPP promo. Isa naman ka driver ang atong sining madaog karon nga gabi. Ari sa Action Rofo dita, unang report live gikan sa may area sa Silay kag Talisay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Ari sa Action Rofo dita sa report, alagit may gabi. Yes, sabi nga Bection na Eric, kasi naman sila mag-aksyon. Wala ka ulan sa imo, wala ka ulan da? Ang sakto ito nagtagda sa imo info mo, kagina nagulan sang hapon, pero subong matutawhay na, tubog na ng chick po, wala na nag-ulan, pero may aksidente. Siya sa Paraguob eh. Galing may aksidente, subong gabi ito sa kuwan, kakatuan subong Tunidiano sa may crossing airport. Oh, nandira, Success Road. Oh, Success Road daw, may aksidente ito, wing band tuloy napakain itong ulo ka tao. Ay, abaw, just. Okay, patay, yatapi. Takot sang? Sa Silay? Silay, area. Oo, Silay area. Ato na si, Kwan, ato na si Action dyan, nagpagka-going na to siya. Aba, mayugid. Kay kabalo man sa nga ti, Corpio na, hindi ka nakakalupad eh. Ate, haulan ako yun. Ako na gani kagina, action Eric, no? Pag patalisay natin kagina, kung di maulan-ulan ng chimpo, ako sa ito kagina, mga alas 5, yung matutawhay ang nakira entry to sang Talisay PNP. Pero si kanday Police Executive Master Sergeant Reynaldo Suelto, naglibot kinakagina Success Road, no? Kag ang upod man sang katapo man sang patrol, no? Ang highway patrol nila, ang access road gin-check na nila kagina kag dito may mga nagkaladakpan dito kagina nga mga drivers sa diin na ginimo nila parkingan access road. Oo. Kasi ang pagsaway sa kanina sa Executive Master Sergeant Suelto sa mga drivers nga basta gani access road hindi mugid pwede nga mga paparkingan dahil tungod ang kalabanan sa mga sarakyan kati dira mga madasig. Di kag kung magparking nga dati lang pila na nga daan iya aksidente ang natabo iya nga magluwas ang subong nga gabi nati linapakay nga ato yung mabungguan mo gid aksyon na Eric no gidalikawan so ang ilang diri nga kampanya nga prevention is better than cure mo. Di kay pag kay kung hindi mo naman saway kag magbungguan hindi kundi ng problema naman kag konsin kung paladaya ang mahalitan sila dira kung mahimuon nila dira parkingan ang access road. So kagina may gasabat pa nga driver at way makabili yung kapalong na mugali na tipo ay sila pa na ng police way kagidya ng driver ka pa. Laing sabat ba? Ano daw ang problema pa yang Daw sulo niya pang pulis. Gani. Wag kapalong nga success road. Wag gasabat lang pero wag bla animo kag wag bla pakuana wag bla baluaw. Maning sticker tagi jama tumantula ni. Ano mas ang pulisya? Ay tinag-driver ka pa. Pero kini-explikaran gid saya dayon nga basta access road amo na dira so dugang maski paano dugang ni naman nga ihibalo may tumanto nga dakpan gid saya pero parking pero wala pa sa lisensya. Te. Hindi nagdugang lingin ulo ya. Tapos daw po police pa yung magpapaproblema ako niya para sa iyab lang.
amo na da no nga tipas access road madasig ti hindi nga gabi kabay pa nga tin madasig ang dalagan sang wingban kaya aksidente lang to pang posible nga natabo pero kalabanan gid ya amo ba din imo sang patrol sang traffic division diri sa siyudad sang Silay ni Panguna bisang Chief Civil Police Corporal Jeffrey Redublo kinalibot gid Manila mo alin dira sa may airport dila action na Eric na internet man sila kaya ginaagyan ginang access road kada adlaw so ti ano muna kay ti aksidente hindi gid mapulong mo Gani. no so ti basta importante galibot ang kapulisan kag nagapanaway gid sa mga salawa no nga pwede gid sa bayon no Correct. so ti sa syudad sila naman nga action na no magluwas nga ti matulutaw-hay man ang blatter entry. So kapon niya, isang kawated person naman ang ginapia sa katapos sa kapulisan, mapitan din nga tagawarat sa puwet section mo. And ay police lipat sa ranggo nila, basta kan dahil charge sa patis kagit ay charge parisali sa dangin charge mo. Dakop nila isang ka-person nagigilala kay Wilfredo Gadnar Icabales alias Wendy, 37 anos sa Panigon, may asawa, Pumuluyo ini sang Buena Vista Phase 2, barangay Ginalaran, Siyudad sang Silaya. Ginakopin sa kapon mas 12:45 ang takna sang hapon sa may Carmila Phase 4, barangay 5, Siyudad sang Silay, iniangot niya sa warang tabaras sa criminal case number 13125-69 sa pagbayular ini sang Section 5, Paragraph E sa Republic Act 9262. O kung na Anti-Bawsi Act of 2004 ni action na Eric, no? Violence against women and their children. Ini, na may piansa ini sa ngalagdangat iya sa 36,000 pesos para sa isa temporaryo nga kahilwayan. Ining warrant of arrest issued under Judge Leonardo D. Facultad Jr. sa RTC 6, Branch 69, kinabasa diri sa may siyudad sang Silay kabay pitsa ni September 6, 2021. So lang pitagkaroon ng personal dito natin sa may custodial facility kang Silay PNP Station. So action na Eric, kamo lamang ni madulog taning balita no sa mga gabi. Ang gabi dya kay Kagawad John Bilonyo, aktibo gidya sa gapon wala gidya naga lubad no. Direct na diri sa may ikaw na bantayan niya. Ganis. Ay, ko din ay po pero dayo nang iyan padukmato no. Laban ni masising ati, way naman sa ni ko. Ti balda eh. Sagit naman to kadingding. Abot na tayo niya. Okay, wayon siging jaging na kadahapon. Gani, pabalas. Okay, direkta din sila para sa action night. Tol, ako naman sa aksyon Rupo Dita Jr. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat gid aksyon na Rofo Alagit et Dita. Nagabido na kay Maninoy Maing kay Maninay Chara Salvacion dira sa Carlota. A report na aksyon Rofo Dita ginadulong sa iyo sa Kalawansang May TC. Nagapakita
Kamin? Aksyon Eric mayong gabi kag sa tuturan nga mga ka-aksyon ang patrol live kita nag-report rin mismo sa may access road sa barangay Babtik, Surad, Song Silay, may angot silang isa ka vehicular accident kinagluntad sa nikita mga gabi. Isa ka lalaki nga nagamaneho sa motorsiklo, ang babae nga nagamaneho sa motorsiklo ang ginaligar na bungguan sang isa ka salakyan. Ang impormasyon, isa ko na nagka-wing van, ang lain sa diri kay hit and run ini aksyon Eric. Gani? Ginabayaan ini isang nagbunggo ang biktima. Pasensya sa mga nagakaon dra, no? Okay, yes sir. Oo. Yes sir. May gaano diri nga police, no? Anyway, muna ang initial babae ini diri siya ang biktima, no? Dead on the spot ining babae actually kwanto na karon na detalye sinidri ang pangalan sa aton nga mga otoridad lakip na sa mga kapulisan. Pero yung babae, sakay siya sa motorsiklo, pasensya sa mga nagkakaon, pero wasak gid ang ulo, yung aksyon ni Reka. Man nagralapta, di ganing nga mga parts, aksyon ni Reka. Saan isa ka sakay dyan? Sa lang isa. Sir, ano may mga ano doon? Sir, ano tabo sa mga gabi man? Nakita ko gid sa ang kwan mo ang motor kadasig ng sandaga nya tabing bandasig man tabakulod. Oo. Ini ang motor niya halin sa silay kadto ni sa pa airport kiti diretso sa mo. Kay kung madiretso ni sa baba kay Chisa sa barangay Chisa tani maliko ni sa men nagig. Wala dito sa dapat dito sa. Okay. Tapos binungguan din sa pabunggo isa sa may tunga isa wiban. Sa tunga agad na lawas? Sa wiban o. Kaya ni binungguan sa tunga dahil mas dirang area. Pag nalapakan sa sangguma. Bot silingon sir, si ang wingban niya kaya nakatabok na siya ang nagabunggo tunga. Oo. Bot lang wala ko man ideya basta siya sa nagbunggo sa tunga-tunga gid. Wala ko kabalo kung din area da. Tapos natumba sa tumbay lapakan sa. Ang nakalapak siya siguro buli, no? Ang buli ang buhang guma sa buli sa wingban. Pagkabot, so ano pa siya? Okay, pa-conscious pa. Why good? On the spot, yes? Spot good, why sila nga nagulag pa, why nagid yan? Wasak. Amo kinasitwasyon, no? Nang wasakin ang ulo, ya? Wasakin ang ulo yan. Saan lang isa o isang ka? Why? Kailang isa? Pag itagay namon, kaya may smuggle ka bata, gano'n naman, bakit ako nagsabi sa wingban na, Siya mo lang isa, way angkas? May smuggle, di mo wala man bata. Wala siguro bata. Way angkas? Nasa bagay lang kumain. Why kasi angkas, no? Sa lang isa? Oo, why mo gani. Dulong na daw? Isa kayo yung bata. May bata, wala man diyo mo. Kung nato na tong area, action Eric, hindi di dulong, kasi may suga dito nga, kay pa-airport, sa mong, no? Sanag man ang area. Sanag na day. Pero sa may helmet, sa wala. May helmet, Dua kabilong helmet na tatlo, gano'n siguro. Pero siya nakasuksok sa yan helmet, pero wala. Nakasuksok sa helmet. Paano na natakan, hindi ko pasarang yung helmet sa... Siyempre, wasak ang ulo. Wasak si Jaulo yan. Sakam siguro Wasak. Kaya na laptop na rin ng kaina, no? Ara nagpapaswita nagkakuha no Bureau of Fire Protection sa siyang Talisay na kung silay. Silay na din sila, barangay Babtik, silay na din area no? Yan naka-BP silay. Oo, yan ka sila action Eric. Wala pa identity ang babae na may nagkadto di pamilya kayo na wala? Wala, pag may nagkadto di. May identity na nakita ang silang ID kayo na? Oo. Okay. Sa police na lang check action Eric, no? Sige. Ano kanilang mo, no? Jonathan Hood, para sa Bantay Dalan. Jonathan ano, no? Hood. Pinanidad mo, no? 50. Talidri ka mo na kang station. Sa Bantay Dalan. Di, wag hindi makitaan to. Pero ko lang, ang wing ba, halin sa digto sa may north pa Bacolod. Oo, Bacolod. Why nagpondo, no? Naginainay man sa ating gamon ko tayo makakomplete number ya, dumiritso sa. Tuway sa mga lagas? Pero sila doon dasig yung pagpadalagan sa wing band, dasig man yung motorsiklo. Pero sila dasig nga duwa. May idea ko na sa baho sa babae mo. So wala ka man ng kumulakit ng ID. Isa mo lang kami ka barangay, isang babae niya napatay. Bagti? Barangay Lupis man ko, siya barangay Lupis man na. Barangay Lupis. So may pamilya, si Manong? Oo, kapamilyar. Daw kilala ko man ang babae. Okay, taga Ilopes, great. Sige. Kasamanuan ni Kwan, Mario ni Juricel. Gani, no? May mga Hay Kaya may gabi ka ang topic investigator, sir. May identity na kamo, sir, isang biktima. Yes, sir. Base sa nakuha ang mga gamit niya sa iyang handbag, nagapangalan siya kay Mirasol Wayong Lutas. Paliwa yung epeledo.
Wayong apelido, sir, oh. Mirasol Wayong. Amo na sa iya, sa kwan sa gamit, sir. Bahin, Kaya gamit, yan yung nakita, kag base man sa mga nakakilala siya. Amo na siya nakuha, ta? Nga identification niya. Amo like yung mga pinaedad niya, sir, man? Ang birthday is, ano na, sir? December 16, 1978. 1978. Oo. So most likely, mga 41 years old, 42 years old. Mga dadira. Wala na ibang sino nga gamit nga na-recover, sir? Mga bagya, kag mga helmet nga nagnilapta sa dalan. Kag may nakita kami nga do sandal ka bata. So pag pansik man namon wala man sa kwan. Wala man sa upod. Bali nagnilaksa lang guro aling kaya nga U-box. Pag kaladkad ang kwan siya sang wingban, alis wingban. Tiyo, kasi may nalagas to. Nagnilaksa ang gamit sa dalan. Pero at that time siguro ay hindi masyado mga operative sa area nga tani ko nakahingagaw malawgas o ma-identify ang wingban, no? Oo. Kaya medyo layo ni sa atong nga proper sir mo. Gani. Pero anyway, sir, inaya po investigation paman na to natong kung sinugin na nakabungko. Was is CCTV na? Sa nakakita, ang motorsiklo niya alin isa sa west going east. Oo. Ang alleged wingban alin sa norte pagkadto sa south. Okay. Base man dugang man sa nakakita, ang ambag ang nakakita nga pagkatabo, ang motorsiklo nakabunggo sa right side sa wingban sa lapit sa tunga-tunga sa center sa kwan sa wingban. So pag-impact, natumbang motorsiklo, mamutunga na naron over sa sang buli nga guma ni sang alleged wingban. Sa mo na nalapakan. Nalapakan gid siya. Pero on the spot is no? Pag-abot namon di muna to na wala na sang kaboy. Sir, base lang ang pamilya kasi wala pa man din naka-coordinate. Anong reminder sila sir, di sila makadto sir para kung mausisa ma-plaster in isa na bangkay sir? Kadto lang sila sa sa police station para sa mga palamangkutano nila. Pero sa mga bangkay din gindala sir? Sa mga bangkay gin pa sa ospital. Padala ta to. Kag siguro padala naman ako ospital sa sa Puniraya, oh. Sa anong ngalan to, sir? Corporal Apitong, sir. Anong first name, sir? Julien Apitong, sir. So, Corporal Julien Apitong. Sir, thank you, mayang gabi. Action Eric si Corporal Julien Apitong, ang topic investigators ng sila si TPNP. Sa subong din tinuan sa nga BFP, ining dalana, kay para mga parte tulos ng ulo, no? Nga nagkarawasak din sa dalan, naksurik madimpyuhana. Kay ti amaning sitwasyon na sa mga gabi. Pero ginatarot, ang Mirasol Wayong, no? Wala pa na-identify kung anong trabaho siya taga-barangay E. Lopez, sunod sang Silay. Pero babae na dyan, ha? Babae, no? Nagamaneho sang isa ka motorsiklo, Honda, nga nagaduag sang puti Action Erika. So, dapat, no? Honda ini, nga nagaduag sang puti, ay subangan, kadri ang salakyana. And then, wasak din iyang, sa may lawas ng salakyan, wasak din. Tapos, ang sa may ulo, sa may suga, siga po ng suga, action. Pero ang helmet, wag yun nakabulig ang helmet, no? Subo, ginitabo, subong gabi, di, wasak din action yung helmet, diya. Nalapakan ko naman. Nalapakan, din ka, nalapakan tiniguro ka bulik iti ang bulik nga dan ka wingban na kung ang isa lang din ka sign makalapak si mo equivalent sa 4 ka goma namong ang 4 ka goma hindi man na pwede man na dan ka bug at actionary ka makalapak kag dasig pagigurong pagpadalagan marang medyo pasko gid ang impact actionary so far amo na ang pinaka-latest very update may kantanan sining accident ay nagluntad. Subo-subo diri kay hindi pa nila subong ma-identify kung ano gid nga salakyan ng wing van din tong ruta kay wala no nagtiniro diri makabi kini nga isa ka kaso sang hit and run pero to be identify sino gid ang may sala sa likod siya pero kung taon naton may salapton gid ang driver sang wing van Action Erikiti nakapatay o napatay gid mismo ining biktima nga sakay sang salakyan. So far, mo lang pinaka-latest update, no? Dili mismo, gikan sa ton area, dili sa barangay, sa area mismo sa sulad sang Silay. Access road ini, no? Pasulod, ginigali sa may
Bacolod Silay International Airport. Ay, Direct na? na intersection point action, Eric. Inang lugar na dyan, pasulod na sa Silay Oo, Airport. magiging airport, gid. Okay. Magiging intersection nga patuo ka airport na din, no? Sila airport, lapit-lapit na lang gid sang paluparan, dampidi. Okay. Manong barangay no gani, no? Nong barangay no di gani? Bagtik, no? Asinda, no? Romandia. Okay. Asinda, Romandia, Barangay Bagtik, pasulod sa may Bacolod Silay International Airport. Naka-action so far man na pinakauling update, report, sitwasyon na kang sining isa ka-aksidente runtad sumangid namang nga gabi. Flash report, gikan sa patrola, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sulat sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Grabe, no? Naka-helmet pa na. Pero pusa ang ulo. Tungod guro sa impact bala kag labot eh. Ara guro sa tunga-tunga ibla sang duha ka rida na guro blang paglapak sa helmet siya kay buka mo helmet siya. Pusa man ulo ya. So kung sino ka mga driver to kabay pa nga konsensyahon kalagon ka sining babae nga gin bayaan mo lang nga gin bungguan mo patay gid. Inasanag na ang lugar pero ang aksidente hindi mo gin mapulong, no? Taga Barangay Ilopes kasi Mario ni Kwan Jackson Juresel hay na sige kay pa-check na kay Rupo buwas ang development kung makilala na ang driver o basi mag-surrender ang driver kag konsensyahon man sa bla ang gabi dila kay Manong email kag kay Manang ni Lida Lopez ka monitor paslaw si Annalyn Abanto Bilanggoy dira sa Barangay Carolan Kabangkalan Alex Montesa, ka monitor mo sa ito, no? Salamat, gid. Si Mr. Mrs. John kag Pretty Mahilom, si Jinky Jalagdon, araman, ka monitor man sa itong sininga, palatuntunan. Kamiyayo lang si Mr. Bimboy Bilasor, Vanessa, and Doc Matt Mayo. Kanan nga pamilya ko dira sa Barangay DSB Pandanon. Alin sa Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Awa mo sila ni Daystar Mayo. Anay Lucina Gimiroy Kagrudura Indumo, monitor gid sila ni Michael Sayog Gimiroy. Jen Zavales mayong gabi dira sa imo, no? Mayroon din nga pagpaurok-urok. Sakay Masi-Masi. Correct ni Masi-Masi sang Makati. Monitor gid sa aton. Salamat gid ha. Kay Malisa Magbanwa dira. Good evening lang. Aksyon Roger daw lang alagi ko siguro. Pasensya gid. Naungot ko sa flash report na action dyan. Excelente sa Silay. Sige, pagbalik natin, balikan na lang ng patrol to sa final report ya. Action dyan Diaz. Pagkatapos lang, ito importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nakahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action!
Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tumalagan mga bidera kay nung John Bilonyo kag kay Paritalito Hirolin Espinosa. Dili gani sa among sinigarano sunod-sunod man ang patay. No aksidente no. Mga bidera sa bilong nga pamilya ni Toto Lito Hirolin Espinosa. Monitor pa sa atong sini nga pangalagat karon nga gabi no. Kay kwanda nunoy mang gubat sa Robilio Taxida may nang nga pag-monitor. Dali lang kay antes ang report ni Aksyon Jan Diaz. Kuang ang winner nato ni sa sa pasada promo sa Aksyon Radio. Sa ni ka taxi driver. Pasada Papremyo Panalo 2021. Anong para mo? 1, 2, 3, 4. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagnog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. For DTI Fair Trade Permit number R6 Negros Occidental 085 series of 2021. Congratulations kay Lolo Henry Losenyo sang Bit Line Taxi taga sa Morsiani nga ruta, 65 years old. Again, congratulations kay Henry Losenyo, 65 years old sang Bit Line Taxi ang ruta Morsia. Congratulations. Pasada Papremyo Panalo 2021. Anong para mo? 1, 2, 3, 4. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagnog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. For DTI Fair Trade Permit number R6 Negros Occidental 085 series of 2021. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Magabi nila kay Fernandez L. Eric. Monitor pa sa atong sininga pagpangalaga. Salamat gid. Balik ka sa Aksyon Jan Diaz. Balik ka report sa Patrol 2. Aksyon Jan, please come back. Tatlo ka persona, Aksyon Eric, ang nagkaladakpan sa mga kapulisan sa Station number 3. Sila bypass operation nga ginkasakay na ginamang sa hapon dala mismo sa area sa Purok Bayanihan, Barangay Banago, Sunod sang Bacolod. Ang mismong subject ng bypass operation nga ginkinala kay Archie Villanueva Villarias, 20 anyos, isa ka state-level individual kag residente sa muman nga lugar. Nadakpan man diri ang utod sining ni Villarias nga ginkinala kay Harold Villarias, 22 anyos, soltero man, kag residente sa mga lugar. Isa pa ka persona nga si French Lisana, 29 anyos, residente tanan sa Purok Bayanihan, Barangay Banago, Sunod sa Bacolod. Suno kay Police Major Richard Parito, ang Station Commander sa Station number 3, Binulan, Manila, pag ginamonitor ni si Villarias Aksyon Eric matapos makabatos sa impormasyon ngayon ni nagaduso o sa iligal na droga at sa mga parokyano dala mismo sa area sa Purok Bayanihan. Na-recover kay ina sila bypass operation ang napulot na ng mga plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu na ginabarbanta nagabugat sa 4.2 gramos kag ginabarbanta nagabalor sa masobra 28,000 pesos. Aksyon Eric. Iling tatlo ka mga persona ang preso karon sa custodial facility sa station number 3 para sa nagkakaigo nga disposition. Kaya si Parito sa third interview. May mga service sa mga Purok Bayanihan o mga kaibanan po, mga 1:40 mga na hapon ng September 13, 2001 sa mga subject sa kaya Chief Sirius na iba sa subong makituwain siya kaupot na nagpanahon o po sa
posisyon ang nakuha sa ila. So, pakalit, nakuha nila si Kumira namon sa balay nila ang mga maybe 6 sa suspected siya both and 3 ay convicted sa city of suspected siya both estimated of orders 4.2 grams. Aksualik na matian si Police Major Richard Farito. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon Jan Diaz. Unang na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat kinaksyon dyan na there you have it. Kabugusay nga pagpangalagad sang Action Night Patrol sa Lunes edisyon magkatako pinitiporaryo balik ini buwas. Ato sa nimo patrol la unit reporters in action nga napalagad kami sa Action Jan Diaz, back to back Action Papang Nixon Tahom, Action na Rofo Dita, sa kanan ni Action na Roger Gutiv. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pasom Manwa, back to back Security Guard Campaner with IT Expert Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong ang Korban Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, siring adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.